Marco Pizzas y Hamburguesas presenta. Como si estuviéramos en una fogata, pero en nuestra propia casa. Ay, estoy bien aburrida. Ya no hay nada en Facebook. No. Hola, mamá. Hola, Bacalola. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Bien, también, disfrutando de la cuarentena. Sí, yo también, según, ¿verdad? Amiga, pues ni modo, nos toca estar en casa siempre y cuidarnos mucho, ¿verdad? Así es, hay que quedarnos en casa, Pero Lolita. oye, ¿por qué dijiste que estás aburrida? Porque ya no tengo nada que hacer, Lola. Amiga, es que el celular no es la única diversión que podemos tener. Ah, ¿no? Podemos hacer más cosas. Mira, vente, te voy a enseñar a hacer algo bien padre. A ver, vamos. Malvada, te voy a enseñar aquí, de los pechochos, cómo hacer unos s'mores. ¿S'mores? ¿No sabes qué? No, ¿qué es eso, Lola? Yo te voy a enseñar de los pechochos también. Ah, Es bueno. algo que está bien rico y los hacen nuestros amigos de Marco Pizza. ¿En serio? Sí. A ver. Pechochos, si ustedes quieren unos s'mores directo hasta su casa, pueden comunicarse al teléfono que es... Es el 8111-830147. Así es. Vamos por ahí a marcar, amiga, y pásamelo para pedirle. Ten, ya le estoy marcando. Dale. Ahí está. A ver. Hola chicos, ¿me pueden enviar un kit porfa de s'mores? Sí, aquí fieste mucho. Gracias. Pechochos, los que cuando se comuniquen pueden hacerles el pedido y se los pueden llevar, o pueden ir a un punto sus papás a recogerlo, o pueden ir a sus instalaciones. Vengan para que sepan todo lo que incluye el kit. ¡Vamos, malvada! Vente, Bacalola. Pechochos, el kit de s'mores de nuestros amigos de Marco Pizza te incluye un fuego instantáneo, una cajita con bombones, también palitos de brocheta, galletas bien ricas y chocolates. Malvada, los s'mores son unas galletitas que en medio le vamos a poner un bombón calentito y va a tener también un chocolate derretido y te lo comes. ¡Te sabe bien rico! ¡Qué rico, Lolita! Ya quiero hacer uno, pero ¿cómo se hace esto? Miren, también tenemos que conseguir una basecita o algo para poner el fuego instantáneo. Nosotros pusimos esta base blanca que es de madera para poner arriba el botecito y así no tener ningún tipo de accidente. Ok, muy bien. Para todo esto necesitamos la ayuda de un adulto. Como tú me cuidas, tú me vas a ayudar. Ok. Primero hay que destapar el botecito con mucho cuidado. Pechochos, una vez que quitamos la tapita de nuestro fuego instantáneo, hay que prenderlo con mucho cuidado. Tienen que hacerlo con un encendedor como estos, que sea largo, para que no nos vayamos a quemar. O también puede ser con un papelito encendido. Pero siempre lo tiene que hacer un adulto. Los niños no podemos hacerlo, ¿ok? Y encendemos nuestro fuego. ¡Órale! Se vio muy padre, ¿verdad, malvada? Sí, Lolita, ya está prendido el fuego, ¿eh? Ten cuidado. Muy bien, ahora hay que tomar un bombón y un palito de brocheta. A ver. Lo encajamos y lo ponemos en el fuego como si estuviéramos en una fogata, pero en nuestra propia casa. Muy bien. Así, y ya depende de cada quien. ¿Tú cómo lo vas a querer? ¿Te gusta bien calientito o no tanto, malvada? No tanto, Lolita, más o menos. Muy bien, ¿cómo lo ves? Tú lo quitas cuando creas que ya está bien para ti. Ok, a ver. Después tomamos dos galletitas y en una de ellas vamos a poner nuestro chocolate. ¡Listo! Y ahora que ya está tu malvavisco bien calientito, lo pones ahí en la galleta. Bacalola, no pasa nada. ¡Listo! Ahora sí vamos a ponerlo muy bien y le pones la otra tapita y con tus dos manos lo vas a presionar para que el chocolate se derrita junto con el bombón. A ver, malvada, presiónalo fuerte. ¡Ay, muy bien! Y así tienes listo tu s'more.
Bacalora, eso es en S'more. Sí, ahora le puedes quitar el palito. A ver, vamos a intentar quitárselo porque está muy caliente. Y ya que moriste tu galleta. A ver, malvada, una mordida. A ver. A ver. ¿Qué tal? ¿Está rica, amiga? Está bien rico, Lolita. ¡Ay, qué padre! Ahora quiero intentarlo A yo. ver, sigues tú. ¿Me pasas un palito? A ver, Lolita, ten cuidado, no te vas a quemar, ¿eh? Insertamos el bombón y lo ponemos aquí en el fuego. ¡Ay, Cuidado, mira ¿eh? qué padre! Es como estar en una fogata. Una fogata, Lolita. Recuerden que tienen que hacerlo con la supervisión de un adulto, ¿verdad, Lolita? Así es. Lolita, ya se está quemando. ¡Ay, apágamelo! Listo. Ahora sí, A ver. ¿me pones ahí mi galleta con chocolate? Galleta, espera, no lo vayas a mover, ¿eh? No. A la otra galleta y hacemos Sí, un saco el palito. sándwich. Ahí está. Ahí está. Ahí está, Lolita. A ver, dame mi galletita. A ver, ten cuidado. ¡Ay, qué rico! A ver, mira, Pecho, qué rico. ¡Ay, verdad! Te dije que los S'mores sabían bien ricos. Muchachos, ¿qué les parece? Está bien padre, ¿verdad que sí? Nosotros vamos a seguir haciendo más S'mores. Listo, Lolita, ¿eh? Ya acabamos, ¿verdad? Esta, amiga, sóplale. A ver. ¡Lola! ¡No se apaga, Lola! ¡Listo! Cuando terminen de hacer sus S'mores, solamente tapan su fuego instantáneo con la misma tapita, ¿verdad, mamá? Así es, pero con la supervisión de un adulto para que no se vayan a quemar, ¿de acuerdo? Muchachos, están bien ricos, ¿verdad, amiga? ¡Ay, sí! Yo quiero otro, Lolita. Ahorita más tarde hacemos porque nos quedaron, porque el kit de nuestros amigos de Marco Pizza trae muchos S'mores. Y muchos para muchos chocolates y bombones, ¿verdad, Lolita? Recuerden, muchachos, que si ustedes quieren su kit, aquí en la descripción va a estar la página y el teléfono donde pueden hacer sus pedidos. Así es. ¿Verdad que está bien divertido hacer en tu propia casa una fogata y te hacen tus S'mores? Y saben bien, pero bien ricos, Lolita, ¿eh? Sí, si les gusta este video no olviden darle like, compartirlo con todos sus amigos ¡Y suscribirse! ¡Ya llegó la lluvia! ¡De emojis! ¡Hasta la próxima! Marco Pizzas y Hamburguesas presento.